Sige. Sige. Nan English ning aslam. Aslan. Batu puti. Bawa. Balo ne. Siyempre, maragon siya. Apen, bawa. Nan English ning sigarilyo. Pilit. Awa. Nanang pang mali eh. Ay ning red doors. Ay ning alak. Nano yung Ano English yung alak? Wa. Emperador. Awa. Magaling yan eh. O ka rin kaya. Ano? Ano English king nasi? Nasi. Nasi. Wa. Ano English yung nasi? Wala eh, balo. Okay. Ano? Kakanan. Awa. Ano English king gatas? Na, katas. Wa. Bibran. Wow! Balo ne. Magaling ini. Eh, gatas. Ay, ano English king asukal? Mayumo. Wow! White yo, ini pala. Ay, ning kayong kape. O, ini alin na ba rin yung kape? Kape. Nanong English ng kape? Wow. Kay. Karipak. Makaripa ka! Siyempre, malati yan. Awen. Oo, mga tiyak. Ini, so ang alin na niya gini. Anang English kayong bale? Balik. Ating yung bakad. Nano? Ating yung bakad. Tapos? Tapos? Ating yung spring. Ano ito? Ating yung pang. Ah, Ating yung. kapit. Ah, Ating yung bus-bus. Ay, maliya ka rin, Song. mali yun. Ala na yata. Palyado na yata. Pang nano ko. Na English kayong TV. Horror. Korol. Ito naman. Totoo naman. Totoo yan. Pag may katama kang dinalan na yan. Nan English kayong danom. Ha? Danom, kayong inuman. Anong English? Babasa. Oh, Siyempre, tutulo yan. sabi naman. Ikaw naman, Song. Na English ki cellphone. Ha? Cellphone. English kisilabon. Wow. Kay. Lalawin. Na? Lalawin. Lalapit. O, tagal lang lalagay. Lalawin. Katutok yan. Makatulog ka. Kanyang kay salamin. Wow. Awa Kanya sulo. Wow. Ngayon, ikitil. Awa na. Puti yan. Awa. English kayong sabon. Sedkar. Ah, Nano? nano English? Anong English yung kay Sabon. Sabon na kaya. Mabanglo. Sedkar. Awa. Kayong mabulok. Na, Kayong mabulok. speed. Pa. Ito naman po. Wow. Totoo naman. O, kayong kain. Na English kayong... Ano? ano pa? Wala na akong kaya. Mag-isip na kayo. Sasambot kami yata. Sasambot. Ano English kayong... Na English ki chinelas mo. Stephen. Ano? Ayun, iyak ang Stephen. Awa mo. Ito naman. Wow, Ape. grabe naman. Kakayan mo eh. Ano pa po? Na English kayong... dinalan yata. Oo, ano eh. Ano may kapilan eh? 20. 20 ya pa. 20 ya pa. Laya pa. Ano pa po? Oo, na English kayong... English Gabon. Kayong Gabon. Na? Gabon. Gabon? Why na Gabon? Ala ano? Ni balo. Aroy magkasakit na eh. Aro? Dali kay. Gabon. Alipin na. Aliya. Aro na balo. Aro. Ne? Wow. Na-house ken. Wala na siyang Wala na. song. Wala na. Di, ano pa po? Wala na, may sambot na. Nanong buri mong ulam pala? Nanong buri mong ulam? Manok. Naluto. Song, nasa Adobo. Adobo? Ano na? Balo na. Alin?